מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה, דף י"ב עמוד ב'. לאמיר ליינען דף י"ב עמוד א' די לעצטע דריי שורות. די לעצטע ווארט פון די שורה. גם ושתי המלכה עשתה משתה נשים בית המלכות. און אויף דעם שטעלט זיך די גמרא איין מינוט. בית המלכות מיינט אינעם קעניג פאלאץ, דארטן מאכט זי איר סעודה פאר די פרויען. איך זעה דאך זי געמאכט א אייגענע סעודה. און אז זי מאכט א סעודה זאל זי גיין מאכן אין פאלאץ, די קעניג דרייט זיך דארטן, שרים דרייען זיך דארטן, די אלע געסט דרייען זיך דארטן, א פלאץ פול מיט מענער. און פאר דעם פרעגט די גמרא, בית הנשים מיבעי ליה. די פסוק וואלט געדארפט זאגן זי האט עס געמאכט ערגעץ אויף א צווייטן פלאץ, א רואיגע שטילע פלאץ נאר פאר די פרויען. וואס שטייט דא בית המלכות? אמר רבא זאגט רבא, זאלסטו וויסן שניהם לדבר עבירה נתכוונו. אט דאס וויל די מגילה ארויסברענגן. זאלסטו וויסן, קיין גרויסע צדיקים זענען נישט געווען, און פארקערט, שניהם זיי ביידע לדבר עבירה נתכוונו. און היינו דאמרי אינשי, איהו בכרי, ער מיט זיין גרויסע pumpkin, ואיתתיה בבוצנא, זי מיט זיין קליינע pumpkin, דאס הייסט ענבי הגפן ענבי הגפן, ביידע זענען נישט געווען קיין גרויסע צדיקים, פארקערט ביידע לדבר עבירה נתכוונו, איז מאכט זי א סעודה פאר די פרויען, ווי נישט קיין בעסערע פלאץ צווישן די מענער אינעם בית המלכות, און דאס איז טאקע וואס די מגילה וויל דא ארויסברענגען. שטייט ווייטער אין פסוק זאגט אונז ביום השביעי כי טוב לב המלך ביין. אז מען טייטשט פשוט דעם פסוק מיינט עס צו זאגן ביום השביעי, דעם זיבטן טאג פונעם גאנצן סעודה, כי טוב לב המלך ביין. און אויף דעם פרעגט די גמרא, אטו עד השתא לא טב ליביה בחמריה, וואס יעצט עפעס? יעצט איז ער געווארן דער שיכור? נאך טרינקען אזוי אסאך, מען האט שוין פריער באשריבן וואס פאר סארט וויין ס'איז געווען דארטן, איז קומסטו מיר זאגן יעצט אויפן זיבטן טאג יעצט איז ער געווארן שיכור? אמר רבא זאגט רבא, יום השביעי שבת היה. די מגילה וויל נישט ארויסברענגען די וויפילטע טאג פון די סעודה ס'איז געווען. לעולם קען זיין ס'איז נישט געווען די זיבעטע טאג, ס'איז געווען שוין אביסל פריער. נאר וואס, וועלכע טאג פון די וואך ס'איז געווען, ס'איז געווען א שבת. און פון דעם וויל איך דיר עפעס אריינלייגן א קליינע געדאנק, זאלסטו וויסן, שישראל אוכלין ושותין, ווען כלל ישראל זעצט זיך פאר סעודת שבת, מען עסט, מען טרינקט, אבער מתחילין בדברי תורה, מען רעדט פון דברי תורה בדברי תשבחות, מען לויבט דעם באשעפער, מען זינגט זמירות, מען זינגט צוזאמען מיט די קינדער, מען זינגט, מען עסט, מען פארברענגט, א מורא'דיגע הויכע זאך. פארקערט אבל עובדי כוכבים, שאוכלים ושותין, ווען זיי עסן און זיי טרינקען, אין מתחילין אלא בדברי תפלות. פארקערט, וואס רעדט מען דארטן? שטותים מיט נארישקייטן, דברי תפלות. וכן בסעודתו של אותו רשע, און דאס איז טאקע געשען ביי די סעודה פון אחשורוש. הללו אומרים מדאיות נאות. זיי האבן געהאט דא אזא סכסוך צווישן זיך די געסט. ס'דא אזעלכע וואס טענה'ן, די פרויען פון מדי, זיי זענען די שענסטע. והללו אומרים פרסיות נאות, און אנדערע זאגן ניין, די פון פרסים, די פרויען זענען שענער. אחשורוש האלט דא מיט דעם גאנצן שמועס, אמר להם, זאגט זיי אחשורוש, כלי שאני משתמש בו, מיין ווייב, כאילו אזוי רופט ער זי, אינו לא מדי ולא פרסי, נישט קיין מדי נישט קיין פרסי, אלא כשדיי. רצונכם לראותה? עטס ווילטס זי זעהן? וואס מיינט ווילסט זי זעהן? אונז האבן דא א contest. יעדער איינער זאגט די, די איז שענער, די איז שענער, ווייסט וואס? לאמיר דא טאקע, לאמיר זי אריינברענגען דא אינעווייניג, און איך וועל דיר ווייזן. און ער פרעגט זי, רצונכם לראותם, ענק ווילן זעהן? און מער ווי דאס האט ער געזאגט, אז מען גייט דא זען אז איך וועל דיר ווייזן מוזטו מיך אויכעט ווייזן. און דא האבן די מענטשן זיך שוין דערשראקן. אונז מוז מען אויכעט ווייזן? וואס הייסט? א סכסוך ממילא איין זאך, אבער יעדער מוז ווייזן, דאס איז שוין א פראבלעם. איז אמרו לו האבן זיי אים געזאגט, און יא, לאמיר דאס טאקע מאכן אזוי, אבער ובלבד שתהא ערומה, אז זי קומט אריין אן קיין קליידער. ערשטנס אן קיין קליידער מען טאקע קענען זעהן אז זי איז טאקע שיין, און צווייטנס האבן זיי געהאפט אז דורך דעם וואס מען וועט זאגן אזא condition עט זי זאגן ניין עד כאן דאס שוין נישט דאס בין איך נישט מסכים, און למעשה זעהט מען דאך האט יא מסכים געווען, ווי דאס גייט ווייטער ווי זי האט נישט מסכים געווען ווי זי האט נישט געוואלט קומען. פאר מ'וועט אבער ווייטער גיין דארף מען פארשטיין אביסל די גאנצע מהלך פון די גמרא. די גמרא הייבט אן ווען די איד זעצט זיך, שירות, תשבחות, די גוי פארקערט. וואס פעלט אויס צו רעדן פונעם איד ווי אזוי ער פירט זיין סעודה? נאר דא ליגט עפעס מער אינעווייניג. מען זיצט דא ביי א סעודה פון אחשורוש, כלל ישראל טוט א מורא'דיגע עוולה. למעשה פון ווי קומט ארויס די ישועה? פון די סעודה אליינס! אחשורוש שיקערט זיך, ער וויל האבן ושתי, זי וויל נישט קומען, גייט מען זי הרג'נען ברענגט אריין אסתר, דאס הייסט דורך דעם איז געקומען די גאנצע ישועה. און אויף דעם לכאו' איז זייער שווער צו פארשטיין, פון די עוולה, פון דא קומט ארויס די ישועה? פון דא ווערט כלל ישראל געהאלפן? די תירוץ אויף דעם איז יא, ווייל דו דארפסט גיין פארגלייכן די אידישע סעודה מיט א גוי'אישע סעודה. די אידישע סעודה, דאס איז די גרעסטע זאך וואס קען העלפן פאר כלל ישראל, דאס איז די גרעסטע סניגורים פאר כלל ישראל. קוק ווי א אידישע סעודה זעט אויס, מען זינגט, מען פארברענגט, שירות ותשבחות, מען רעדט פון אמונה, מען רעדט פון בטחון, דאס הייסט א מורא'דיגע דערהויבענע מצב, קוק דער גוי, וואס פאר א סעודה האט ער? דאס איז געווען די סניגוריה פאר כלל ישראל וואס האט זיי דא געהאלפן אפילו מען זיצט דא אין אזא שפל'ע מצב, דאס האט זיי געהאלפן ארויסצוקריכן פון דעם גאנצן פראבלעם. יעצט די גמרא זאגט, למעשה, מען רופט דא ושתי, זי זאל דא אריין קומען אן קיין קליידער, פארוואס קומט זיך זי אזא סארט זאך, וואס האט זי דא פאלש געטון? און אויף דעם זאגט די גמרא, שבמידה שאדם מודד בה מודדים לו. דער מענטש, זיין וועג ווי דו פירסט דיך אויף, אזוי וועט מען זיך אויפפירן צו דיך אויכעט. און פאר דעם די גמרא זאגט אזוי, מלמד שהיתה ושתי הרשעה מביאה בנות ישראל, זי האט געברענגט אידישע טעכטער צו ארבעטן פאר זי, ומפשיטתן ערימות, זי האט אויסגעטון, ועושה בהן מלאכה בשבת, און פארקערט אויף שבת הייסט זי זיי צו גיין מאכן מלאכות אויף שבת. און וואס פאר מלאכות מאכט זי מיט זיי? לאמיר דא גיין קעמען, לאמיר דא גיין נעמען צמר, פשתים, וואל, פלאקס, זאכן וואס איז זייער נישט געשמאק צו מאכן אן קיין קליידער, פארקערט עס טוט וויי פאר די skin ס'איז זייער נישט געשמאק, פארקערט אזא זאך זאגט זי, דאס זאלן ענק מאכן. און היינו דכתיב, דאס שטייט טאקע דא אין פסוק ווייטער, אחר הדברים האלה, כשוך חמת המלך אחשורוש, זכר את ושתי ואת אשר עשתה, ואת אשר נגזר עליה. אז מען קוקט אן דעם פסוק וואס שטייט שפעטער, וואס מיינט דא די ווערטער ואת אשר עשתה? איך פארשטיי זייער גוט וואס מען האט גוזר געווען אויף זי, מען האט זי געהארגעט, זי האט נישט געוואלט קומען, פיין. איז אחשורוש נאכדעם וואס ס'איז שוין געווארן צו sober, האט ער געכאפט וואס איז דא געשען. אבער ואת אשר עשתה, פארקערט זי האט דאך גארנישט געטון, זי איז דאך נישט געקומען. און פאר דעם פארשטיי איך נישט, וואס וויל מען דא ארויסברענגען די פסוק פון ואת אשר עשתה? נאר די תירוץ איז, ער האט געכאפט דאס איז זי געקומען וויבאלד וואס זי האט געטון, כשם שעשתה אזוי ווי זי האט געטון, זי האט גענומען אידישע מיידלעך, כך נגזר עליה אזוי איז דאס אויך געווארן נגזר אויף זי. און פאר דעם דאס איז געווען מידה כנגד מידה, די וועג ווי די מענטש פירט זיך אויף, איז דאס זי געקומען אויכעט, און פאר דעם רופט זי יעצט אחשורוש, קום אריין, ווייז דיך פאר יעדעם איינעם. למעשה, ותמאן המלכה ושתי, זי למעשה האט נישט געוואלט קומען, זי זאגט ניין איך קום נישט. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, מכדי פריצותא הואי, זי איז דאך געווען א פריצה. און אויב אזוי, ווי ווייס איך דאס, דאמר מר, שניהם לדבר עבירה נתכוונו, אזוי ווי מ'האט שוין פריער דערמאנט, נישט געווען קיין גרויסע צדיקים זיי צוויי, פארקערט לדבר עבירה נתכוונו, און פאר דעם האט זי עס געמאכט דארטן אין פאלאץ. און אויב אזוי וועל איך דיר פרעגן מאי טעמא לא אתיא, פארוואס איז זי טאקע נישט געקומען? אמר רבי יוסי בר חנינא, זאגט רבי יוסי בר חנינא, מלמד שפרחה בה צרעת, זי האט באקומען צרעת. מתניתא תנא אין די ברייתא שטייט, בא גבריאל ועשאה לזנב, זי האט געמאכט א שוואנץ. פארדעם זי שטייט אין אזא סארט מצב, פון זי אליינס, אז וואלט געווען אלעס okay וואלט זי אוודאי געקומען, ווייל זי איז געווען טאקע א פרצה. נאר וואס יעצט אין אזא סארט מצב דא קומט זי נישט. איז פארוואס באקומט זי דעם צרעת? דאס איז ממש ווי ווייטער מידה כנגד מידה וואס זי האט געמאכט צו די אידישע פרויען. זיי דארפן ארבעטן מיט צמר ובפשתן, אזוי אן קיין קליידער ס'איז צוקראצט דאס באקומט זי צרעת. די וואל, דאס איז בעצם resembles אויך די צרעת, די צרעת איז אזוי ווי די ווייסע וואל וואס ליגט אויפן אויפן האנט. און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס איז ממש ווי מידה כנגד מידה, אזוי ווי זי האט זיך אויפגעפירט, דאס איז געווען איר שטראף, דאס האט זי באקומען. יעצט למעשה, אחשורוש זעט זי קומט נישט, שטייט אין פסוק, ויקצוף המלך מאוד, האט זיך זייער אויפגערעגט, און ווי די פסוק זאגט וחמתו בערה בו. לכאו' איז עס א שטיקל א דאפעלטע לשון. ויקצוף המלך מאוד, ער רעגט זיך זייער שטארק אויף. וחמתו בערה בו, די צארן ברענט אין אים. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, אמאי דלקא ביה כולי האי, וואס ברענט אין אים אזוי שטארק, וואס איז דא געשען, וחמתו בערה בו? לכאורה דארף מען פארשטיין אביסל מער, וואס איז בכלל די גמרא'ס קשיא, וואס איז די פראבלעם דא? וואס הייסט, ער בעט זי זאל קומען, זי זאגט אים אפ, ער שטייט בפני קהל ועדה און זי זאגט ניין, און אוודאי רעגט ער זיך אויף, וואס בכלל דארף מען אביסל בעסער פארשטיין וואס די גמרא'ס קשיא איז. אבער לאמיר ערשט זען וואס די גמרא ענטפערט. אמר רבא זאגט רבא, וואס זאלסטו וויסן שלחה ליה זי האט אים געשיקט א message, און זי זאגט אים אזוי. בר הוריא דאבא, דו ביסט דאך געווען די stable boy פון מיין טאטן, דו ביסט געווען די שומר סוסים ביי מיין טאטן בלשאצר. אבא מיין טאטע, לקבל אלפא חמרא שתי, ער האט געקענט טרינקען וויין אזוי ווי טויזענט מענטשן. אנדערע זאגן ווי טויזענט מענטשן קען דאך נישט זיין, ער מיינט צו זאגן אז דו נעמסט טויזענט מענטשן צוזאמען, ער האט די מערסט געקענט טרינקען פון יעדעם איינעם, ולא רוי קיינמאל נישט געווארן שיכור. ויהי גברא, איז מיט א לשון בזיון רופט זי איר מאן, ויהי גברא דער מענטש, דאס הייסט דער אחשורוש, שתתי בחמרא, דו וועסט גלייך מיט אביסל וויין וועסטו גלייך שיכור. מיט אזא message מיד וחמתו בערה בו האט ער זיך אויפגערעגט. און דאס בעצם קען מען אביסל יעצט בעסער פארשטיין די לשון הפסוק. ויקצוף המלך מאוד איז אויף דעם וואס זי קומט נישט. איך רוף דיך, איך שטיי דא בפני קהל ועדה. איך בעט זאלסט קומען זאגסט מיר ניין? מורא'דיגע בושה פאר מיך. ויקצוף רעגט ער זיך אויף. וחמתו באה ערבו איז אויף דעם וואס זי שיקט אים אזא סארט מעסעדזש. די מעסעדזש וואס דו שיקסט מיר דא, דו מאכסט מיר בושות, אבער איך קען עס נישט אויסרעדן, איך קען נישט זאגן פאר א צווייטן וואס דו האסט מיר דא געזאגט. פארקערט, איך וויל זיך נישט נאך מער פארשעמען. ברענט עס אינעווייניג, ס'קאכט אים אינעווייניג ווייל ער האט נאר געהערט די מעסעדזש, אבער די עולם ווייסט נישט וואס די מעסעדזש איז געווען. איז פאר דעם דאס צוויי זאכן, ויקצוף אויף דעם וואס זי קומט נישט, וחמתו באה ערבו אויף דעם וואס זי שיקט אים אזא סארט נאוט. יעצט ויאמר המלך לחכמים, אחשורוש איז אויס מענטש, וואס טו איך דא? זי קומט נישט, איך בין דא לעקיש, וואס טוט זיך, וואס גיי איך דא טון? און אויף דעם פרעגט די גמרא, מאן חכמים, צו וועם האסטו דא גערעדט, וועם האסטו דא געבעטן אן עצה? און אויף דעם ענטפערט די גמרא רבנן, ווי ווייס איך? ווייל די פסוק זאגט אונז יודעי העתים, שיודעים לעבר שנים ולקבוע חדשים. דאס זענען די חכמים וואס פארשטייען פונקטליך ווי די זון, די לבנה, די גאנצע סיסטעם ארבעט, קענען מאכן א עיבור יאר, קענען מאכן א מלא, א חסר, חכמים. איז אמרי להו, אמר להו, זאגט ער צו זיי, דיינו לי, גייטס מיר מאכן דא א דין, וואס איז די פסק דין, וואס גיי איך טון מיט די פרוי, זי האט מיר דא געטון א מורא'דיגע עוולה, ווי אזוי זאל איך זי גיין באשטראפן? אמרי האבן זיי געזאגט, זיי זענען א פיקל דא, וואס גייען זיי טון יעצט? היכי נעביד, זאגן זיי צו זיך אליינס, וואס גייען מיר דא טון? נימא ליה קטלה, אויב זאגט מען אים גיי הרג'ע דיין פרוי, למחר פסיק ליה חמרא, מארגן די גאנצע שיכרות וועט אוועק גיין, ובעי לה מינן, עט ער צוריק קומען צו אונז און זאגן, דו האסט מיר עדווייזט איך זאל זי גיין הרג'נען, וואס האסטו מיר דא געטון? עמיר זיין אין צרות. נימא ליה שבקה, אז מ'וועט אים זאגן, ס'גוט, לאז, טו גארנישט, קא מזלזל במלכותא, איז ער דאך מזלזל געווען במלכות. און אויב אזוי שטייען זיי דא, וואס גייען מיר דא ענטפערן? וואס מ'ענטפערט נאר, עט נישט טויגן. איז אמרו לו האבן זיי געזאגט, זאלסטו וויסן אחשורוש טייערע, איך הער דיין פראבלעם, אבער זאלסטו וויסן מיום שחרב בית המקדש וגלינו מארצינו, ניטלה עצה ממנו. בית המקדש חרוב געווארן, מ'האט אונז פארטריבן אין גלות, ניטלה עצה ממנו, אונז קען מען שוין נישט געבן די עדווייס, גיין פסק'נען דיני נפשות, מיר זענען נישט בכח דאס צו גיין טון. ואין אנו יודעין לדון דיני נפשות, מיר קענען שוין נישט דן זיין דיני נפשות. זיל לגבי עמון ומואב, פאר דעם טו מיר א טובה, גיי בעטן אלע חכמים, גיי צו עמון ומואב, דיתבי בדוכתייהו וואס זיי זיצן אויף זייערע פלאץ, קיינמאל נישט געווארן פארטריבן פון גלות אריין, כחמרא דיתיב על דרעיה, על דרדיה, אזוי ווי וויין וואס זיצט אויף איר זאץ, די שמארן וואס ליגן אונטן אינעווייניג אינעם פאס, די וויין זיצט אויף דעם, ס'איז דארטן, איז די זעלבע זאך זיי זענען באקוועם אויף זייערע פלאץ, זייער קאפ איז אויפן פלאץ, זיי וועלן דיך קענען געבן עצות, זיי וועלן דיך קלאר קענען זאגן וואס מען דארף דא טון. זאגט די גמרא וטעמא אמרי ליה, זיי האבן גוט געזאגט, דכתיב, עס שטייט טאקע אין פסוק, שאנן מואב מנעוריו, מואב ס'איז אים גוט פון זיינע יונגע יארן נאך, ושוקט הוא על שמריו, ער זיצט דארטן אויף זיין זאץ, ולא הורק מכלי אל כלי, ער איז נישט געווארן איבערגעגאסן פון איין כלי אריבער צום צווייטן, ובגולה לא הלך, קיינמאל נישט אריינגעגאנגען אין גלות, על כן עמד טעמו בו, וריח לא נמר, וועגן דעם זיין טעם, זיין שמעק איז געבליבן דארטן, ביי אים איז אלעס גוט, גיי צו זיי, און גיי פרעגן וואס מען זאל דא טון. מיד ויקרב אליו כרשנא שתר אדמתא תרשיש. איז פשוט פשט מען קוקט אן דעם פסוק, זאגט מען די פסוק אחשורוש דרייט זיך און ער זאגט דא אקעי לאמיר ענק הערן וואס האבן ענק צו זאגן, וואס איז ענקער פסק דין? און אויף דעם זאגט די גמרא אמר רבי לוי זאלסטו וויסן כל פסוק זה על שום קרבנות נאמר, דער פסוק איז נישט סתם א פסוק וואס דא איז דא עפעס א שמועס סתם וואס זאל איך דא טון מיט מיין פרוי, דא טוט זיך אויף הויכע זאכן, ווי די גמרא טוט זאגן, אמרו מלכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא. זעסטו אין פסוק שטייט כרשנא. זאגן די מלאכים צום אייבערשטן, קוק אהער, רבונו של עולם, כלום הקריבו לפניך כרים בני שנה כדרך שהקריבו ישראל לפניך? מיר ווייסן דא א מורא'דיגע עת צרה פאר כלל ישראל. דא איז דא די טשאנס מען זאל נעמען די ושתי, מען זאל זי הרג'נען, אריינלייגן אסתר, זאל ארויסקומען א ישועה פאר כלל ישראל. לאמיר טאקע נוצן די אפערטוניטי. וועסטו טענה'ן כלל ישראל זענען נישט ראוי פאר דעם, איז גיי איך דא אדורך, לאמיר דיר מאכן דעם, לאמיר לאמיר צוזאמלייגן, לאמיר פארגלייכן כלל ישראל מיטן גוי, לאמיר זען ווי ראוי כלל ישראל איז. און פאר דעם זאגט ער כרשנא דעם נאמען כרשנא ליגט כרים בני שנה, ציגעלעך, שעפעלעך, פון א יאר אלט. דאס הייסט קרבן תמיד. יעדן טאג ברענגט מען א קרבן תמיד אינדערפרי, קרבן תמיד פון ביינאכט. שתר, כלום הקריבו לפניך שתי תורין, די צוויי פייגעלעך וואס דער עני ברענגט, ער האט גארנישט, אבער צוויי פייגעלעך ברענגט ער פון זיין געלט צו ברענגען א קרבן. אדמתא, כלום בנו לפניך, מזבח אדמה. אפילו א מזבח אדמה האט דער גוי נישט געמאכט פאר דיך. קוק ווי גוט כלל ישראל איז, קוק וואס דער גוי האט געטון, גארנישט. תרשיש, כלום שימשו לפניך בבגדי כהונה, דכתיב בהו, תרשיש ושם וישבה. האבן זיי עפעס געדינט די גוי האט געדינט עפעס דיך מיט די שמונה בגדים, מיט די בגדי כהונה, ער טוט דאך גארנישט פאר דיך. מרס, כלום מרתי בדם לפניך, די בלוט זאל נישט ווערן פארגליווערט, דער גוי מישט עפעס צו ברענגען דא עפעס א קרבן צו גיין שפריצן בלוט. מרסנא, כלום מרתי במנחות לפניך, ממוכן, כלום הכינו שלחן לפניך. זאגן די מלאכי השרת צום אייבערשטן, רבונו של עולם לאז נישט אדורך די opportunity, און דא רעדט נישט סתם אחשוורוש צו זיין א בינונית, אוודאי פשוט פשט קוקסט עס אן אזוי, אבער דא ליגט אסאך מער ווי דאס, דא ליגט אינעווייניג די שמועס צווישן די מלאכי השרת מיטן אייבערשטן, זיי זאגן רבונו של עולם, נוץ אויס די opportunity, לאמיר דא גיין ראטעווען כלל ישראל, פארגלייך און קוק וואס כלל ישראל טוט פאר דיך, קרבן תמיד, די מזבח, שני תורים, וואס זיי געבן אלעס אוועק פון זיך פשוט צו זיין נאנט מיט דיך, איז קענסטו נישט לאזן פשוט די גאנצע גזירה און כלל ישראל זאל ווערן אויסגעהארגעט. יעצט ווייטער שטייט אין פסוק דארטן, ויאמר ממוכן, וואס האט ער געזאגט? ער געבט א עצה, איז תנא ווער איז דער ממוכן? ממוכן זה המן, ולמה נקרא שמו ממוכן? שמוכן לפורענות. ער איז שוין געווען גרייט פארן downfall, דאס הייסט צו זאגן, ער איז ער הענגט שוין דארטן אויפן זיין גאלגן, יא עס איז נאכנישט יעצט געשען אבער ממוכן ער איז גרייט פאר דעם, זיין סוף ער וועט אנקומען דארטן. אמר רב כהנא, מכאן שההדיוט קופץ בראש, פון דא וואס איך זע אין פסוק, ויאמר ממוכן, דער ממוכן קומט דא ענטפערן. אין די ליסט פון אלע שרים שטייט ער דער לעצטער, ווייל ער איז געווען הדיוט, ער איז געווען דער קלענסטער פון אלע. ער האט געזען דא עפעס א opportunity, ער קען אריינשפרינגען, געבן אן עצה, ויאמר ממוכן שפרינגט ער אריין דא, און ער קומט דא מיט זיין גרויסע עצות. זאגט די גמרא ווייטער, אין פסוק שטייט, להיות כל איש שורר בביתו ומדבר כלשון עמו. דאס הייסט אחשורוש שיקט דא ארויס א בריוו, נאכדעם די גרויסע עצה פון ממוכן פון המן קומט, און זאגט נע, עס איז ארויסגעקומען א מורא'דיגע מכשול, זי האט מבזה געווען דעם קעניג אז גארנישט זאגן, ע, האט ארויסגעקומען א מורא'דיגע מכשול. שרייב ארויס א בריוו צו יעדעם איינעם, יעדער איינער זאל וויסן אז דער באלעבאס פונעם שטוב איז דער מאן. אמר רבא זאגט רבא, אלמלא איגרות הראשונות, ווען נישט פאר דעם בריוו וואס אחשורוש שיקט ארויס צו יעדעם איינעם, דער מאן ער איז דער הערשער אויפן שטוב, לא נשתייר משונאיהן של ישראל שריד ופליט וואלט גארנישט געבליבן פון כלל ישראל. זאגט ער אזוי, אמרי, ווייל למעשה מענטשן האבן געזאגט, מאי האי דשריד דשדי לן להיות כל איש שורר בביתו, ווער איז דער שוטה וואס שיקט אונז אזא סארט בריוו אז להיות שורר בביתו דער מאן איז באלעבאס אין שטוב? איך דארף האבן די קעניג זאל מיר שריבן אזא סארט בריוו? פשיטא דאס איז נישט פשוט, אפילו אפילו כרך אפילו כרכו אפילו דער וואס איז פשוט א אורג א וועבער א גאר א ביליגער מענטש בביתו פשטא דכי להוה און ביי זיך אין שטוב איז ער באלעבאס. און פאר דעם, ווער דארף האבן א קעניג זאל מיר שיקן אזא סארט בריוו, זאל מיר געבן אזא ציווי? אלא מאי דער קעניג ווייסט נישט פונקטליך וואס טוט זיך מיט זיך, איז א אינטערעסאנטן טיפ, ער טוט וואס ס'פאלט אים איין, ער מיינט עס נישט ערנסט, שיקט ער נאך אזא בריוו, אים ערנסט נעמען קען מען נישט. וועט למעשה ווען ס'אנקומען דער בריוו פון המן אויסצוהרג'ן כלל ישראל, קוקט אן דער גוי דעם בריוו, ווער חתמ'ט אונטער דעם בריוו? אחשורוש. ווער איז דער קלוגער אחשורוש? אה, דער שוטה וואס האט שוין געשריבן אזא סארט בריוו. האבן זיי געזאגט okay, מיר זעען טאקע דא א בריוו, אבער יעצט גייען אויסהרג'ן כלל ישראל ווייל ער איז ער איז on board, כ'ווייס נישט, פאר אים קען מען זיך נישט פארלאזן, האסט שוין געזען געשיקט אזא אינטערעסאנטע בריוו. אלא מאי, לאמיר ווארטן מיט די date וועט אנקומען, שפעטער מיר זעהן וואס מען גייט טון. איז דורך דעם וואס זיי האבן שוין נישט ערנסט גענומען, האבן זיי שוין געוואוסט מען דארף ווארטן אויפן י"ג אדר, דעמאלטס וועט מען זעהן צו מען קען אויסהרג'ן כלל ישראל. אבער די גאנצע יאר וואס מען האט שוין געהאט דעם בריוו, לאמיר נישט אנרירן, ווייל איך ווייס נישט, אפשר האט ער טוישט זיין מיינונג, קען זיין בכלל נישט געכאפט וואס ער האט געשריבן אזוי ווי דער ערשטער בריוו, און פאר דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן אלמלא איגרות הראשונות, לא נשתייר משונאיהן של ישראל שריד ופליט. אין פסוק שטייט ויפקד המלך פקידים. דאס הייסט מען האט יעצט אויסגעהארגעט ושתי, מען זוכט א נייע queen, ער זוכט א נייע פרוי, ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו, ויקבצו כל נערה בתולה טובת מראה אל שושן הבירה. און אויף דעם זאגט די גמרא אמר רב, זאגט רב, מאי דכתיב, וואס איז די פסוק אין משלי, כל ערום יעשה בדעת, יעדער חכם מאכט מיט קלוגשאפט, וכסיל יפרוס אולת, מה שאין כן דער שוטה, דער נאר, ער מאכט מיט זיין ברייטקייט אן קיין גרויסע שכל. זאגט אזוי, כל ערום יעשה בדעת, זה דוד, דאס באציט זיך אויף דוד המלך, דכתיב, ווי ס'שטייט דארטן ויאמרו לו עבדיו, יבקשו לאדוני המלך נערה בתולה, ער איז דאך געווען קאלט ביים סוף ימיו, האבן זיי אים געזאגט ברענג א נערה בתולה. יעצט אין פסוק שטייט נערה בתולה, ס'הייסט איינס זאלסטו גיין ברענגען. איז וויבאלד ער איז דאך געווען דוד המלך, און ער האט נאר געזוכט איינס, איז כל מאן דהוה ליה בתיה ווער ס'האט געהאט א טאכטער, אייתי ניהליה האט זי געברענגט צו אים. ווייל ווער וויל נישט זיין זיין טאכטער זאל זיין ביי דוד המלך? מה שאין כן וכסיל יפרוס אולת זה אחשורוש וואס אחשורוש, דכתיב ויפקד המלך פקידים, און וואס זוכט ער? ער זוכט כל נערה בתולה, יעדע איינע! דו זוכסט יעדעם איינעם? וואס דארפסטו האבן יעדעם איינעם? דארפסט דאך האבן נאר איין פרוי. אה, ווילסט מיט יעדער איינעם זיין צוזאמען? אויב אזוי מיין טאכטער באקומסטו נישט. און פאר דעם כל מאן דהות ליה בתא וואס האט געהאט א טאכטער, איטמרה מיניה האט עס באהאלטן פון אים, און פאר דעם זעהט עס אויך די לשון ויפקד המלך פקידים, פקידים איז לשון כאילו שטרענגע מענטשן, ווייל מענטשן האבן זיך נישט צוגעשטעלט, יעדער האט באהאלטן, זיי האבן געדארפט גיין מיט force, גיין ברענגען די מיידלעך צו אחשורוש. אין פסוק שטייט ווייטער, איש יהודי היה בשושן הבירה, שמו מרדכי, בן יאיר, בן שמעי, בן קיש, איש ימיני. און אויף דעם זאגט די גמרא, מאי קאמר, איש ימיני מיינט דאך אז ער קומט פון שבט בנימין. מאי קאמר, וואס ווילסטו דא גיין אויפצייכענען מיט דעם פסוק? אי ליחסיה קאתי, אויב ווילסטו פשוט ברענגען זיין יחוס, ליחזיה ואזיל אבנימין, גיי אדורך זיין יחוס און ברענג מיר טאקע זיין יחוס. ווייל קיש איז נישט געווען דער טאטע פון שמעי, שמעי איז געווען דער זון פון גרא, שמעי בן גרא. אבער דאס ס'פעלט דא מענטשן. וואס ווילסטו מיר זאגן ער קומט פון שבט בנימין, ברענג מיר ריכטיג זיין יחוס. אלא מאי שנא הני, וואס ברענגסטו מיר דווקא בן יאיר, בן שמעי בן קיש? אויף דעם זאגט די גמרא תנא כולן על שמו נקראו, תירוץ איז, ווייל מען וויל נישט ברענגען דווקא די יחוס דא, מען וויל דא ברענגען וואס זיינע אייגנשאפטן זענען געווען, בן יאיר שהאיר עיניהם של ישראל בתפילתו, האט אויפגעלאכטן די אויגן פון כלל ישראל דורך זיינע תפילות, בן שמעי ששמע אל תפילתו, די אייבערשטער האט צוגעהערט צו זיינע תפילות, בן קיש שהקיש על שער רחמים קלאפט אויף די שער רחמים ונפתח לו, הגם שוין געווען פארמאכט באמת, די גזירה איז שוין געווען אויף כלל ישראל, דורך זיין כח האט ער געקענט עפענען און אוועק נעמען די צרה. פרעגט די גמרא אז איך קוק אן דעם פסוק שטייט דארטן קרי ליה יהודי, אין פסוק שטייט דאך איש יהודי, ווערט אנגערופן א יהודי, וואס מיינט יהודי? לכאו' פון שבט יהודה. אלמא מיהודה קאתי. וקרי ליה ימיני, צום סוף רוף איך אים אן איש ימיני אלמא מבנימין קאתי. איינמאל איז זיין מאכט make up your mind, איז ער שבט יהודה אדער שבט בנימין? איש יהודי, יהודה, אדער שבט בנימין איש ימיני? אמר רב נחמן זאגט רב נחמן, מרדכי, מיכתא, בנימוסו היה. ער האט געהאט אזא שיינע נאמען אויף זיך, דאס הייסט צו זאגן מ'האט אים ליב געהאט, און פארדעם דורך דעם, אמר רבה זאגט רבה איז אביסל בעסער מסביר, זאגט ער, אמר רבה בר חנה אמר רבי יהושע בן לוי, אביו מבנימין, ואמו מיהודה. הייסט עס איז נישט עס איז באמת ריכטיג וואס די פסוק זאגט אונז, אוודאי געווען פון שבט יהודה, פון שבט בנימין, נאר אבער דארפסט קוקן פון וועלכע זייט. פון דעם זאלסטו וויסן, זיין טאטע איז געווען פון בנימין, אבער זיין מאמע איז געווען פון יהודה, וועגן דעם יעדער האט אים ליב געהאט און זיין גוטע נאמען איז געגאנגען אויף אים, האט ער געהייסן האט ער געהאט ביידע נעמען אויף זיך. רבנן געבן א צווייטן תירוץ, זאגן אויכעט, אוודאי קומט פון בנימין. נאר וואס, משפחות מתגרות זו בזו. משפחות פון יהודה מיט בנימין קריגן זיך איינער מיטן צווייטן, זיי טשעפען זיך איינער מיטן צווייטן. משפחת יהודה אומרת, אנא גרים דמתיליד מרדכי, מיר האבן דאך גורם געווען זאל ווערן געבוירן מרדכי, לא קטל דוד, דוד וואס קומט פון שבט יהודה האט נישט געהארגעט לשמעי בן גרא צו זיין זיידע שמעי בן גרא. הגם שמעי בן גרא האט מורד במלכות געווען ווען דוד המלך איז אנטלאפן פון זיין זון אבשלום, נאך אלץ למעשה דוד האט מחליט געווען, ער האט אים איבערגעבעטן האט אים נישט געהארגעט, ער האט געהייסן זיין זון זאל אים הרג'נען, שלמה זאל אים הרג'נען אבער ער אליינס האט אים נישט געהארגעט. דורך דעם איז שפעטער ארויסגעקומען מרדכי. איז דאס געווען די זכות פון שבט יהודה. ומשפחת בנימין אמרה, מינאי קאתי, הע, למעשה קומט דאך פון אונזערע שבט, איז יעדער שטאלצירט זיך מיט אים. רבא אמר רבא זאגט כנסת ישראל אמרה לאידך גיסא, פארקערט, דאס איז געווען א טענה אויף מרדכי, און זיי האבן געטענה'ט ראו מה עשה לי יהודה, קוק וואס דער פון מענטש דא פון שבט יהודה האט אונז געמאכט, ומה שילם לימיני, און וואס דער מענטש דא פון שבט בנימין האט אונז דא צוגעצאלט. מה עשה ליהודי, וואס האט ער דא פאלש געטון, דלא קטיל דוד לשמעי. ער האט נישט געהארגעט שמעי, און דורך דעם דאתיליד מיניה מרדכי דמיקני ביה המן. המן האט דאך געהאט א פראבלעם מיט מרדכי, ווי קום איך צו אז בכלל זאל זיין א מרדכי? ווייל זיין זיידע איז נישט געווארן געהארגעט. ווער איז שולדיג אז זיין זיידע איז נישט געווארן געהארגעט? דוד המלך, סא שבט יהודה זיי זענען שולדיג פאר די גאנצע mess. און מה שילם לימיני, דלא קטליה שאול לאגג, וואס שאול האט נישט געהארגעט דעם אגג, דאתיליד מיניה המן, דמיצר לישראל. האבן געהאט טענות אויף זיי, פארקערט, שאול המלך, קומסט דאך פון שבט בנימין, דו האסט געהאט א ציווי צו הרג'נען דעם אגג, האסט נישט געהארגעט, זאל אויסקומען אזא אייניקל ווי המן, ענק זענען שולדיג. דאס הייסט דא איז נישט געווען קיין פארקערט ווי די ערשטע די ערשטע תירוצים זענען געווען, אז לימוד זכות, אלס שיינקייט, פארקערט, אלס טענות איז געווען, איש יהודי, ענק זענען שולדיג, איש ימיני, ענק זענען שולדיג, און דאס האט געטראגן אין זיין נאמען. רבי יוחנן אמר, לעולם מבנימין קאתי, אוודאי קומט פון בנימין, ואמאי קרי ליה יהודי, פארוואס ווערט ער אנגערופן יהודי? על שום שכיפר בו עבודה זרה, האט כופר געווען אין עבודה זרה, דאס הייסט המן וואס האט זיך געמאכט ווי אן עבודה זרה, שכל הכופר בעבודה זרה נקרא יהודי, יעדער איינער וואס איז כופר בעבודה זרה ווערט אנגערופן יהודי, כדכתיב וואס שטייט דארט אין פסוק, איסר גוברין יהודאי שטייט דארט ביי נבוכדנצר, דא איז זיכער אידן דארטן וואס ווילן זיך נישט גיין בוקן פאר די עבודה זרה, חנניה מישאל ועזריה. און וועגן דעם זעה איך ווערט אנגערופן יהודה, ליגט דאס אין זיין נאמען, און פאר דעם באמת איש יהודי דורך דעם וואס האט כופר געווען בעבודה זרה, ווי קומט ער למעשה? איש ימיני, ער קומט פון שבט בנימין.